şimdi bir tane Noel Baba bulduk. Su. Şömineden aşağı. Aa, nereye gitti? Az önce buradaydı, kafasını bırak. Su bak ne çıktı. Aa, ateş yakıyormuş. Peki nasıl şömineden çıkacak geri? Çıktı. Hediyeler nereye gitti? Hediyelere getirecek. Ama gerçek. Şimdi bir tane daha çıktı birisi. Izgara tava mı olacak bu şimdi? Geri yukarı çıktı. Hediye getirecek hediye. İyi de hediyeyi nasıl getirecek? Diğeri geri söndürdü. Bir tanesi siyah, bir tanesi normal. İlk önce bir tanesi yakıyor, diğeri söndürüyor mu anlamadım. Galiba öyle bir şey olacak. Çok meşakkatli iş yapıyorlar yalnız. Birisi yakıyor, birisi söndürüyor. Diyecek ki benim bu yaptığım şey nerede? Şimdi ne oldu? Noel Baba geldi. Hediyelerini bıraktı o zaman. Beni gördünüz diyor. Kalktı. Demek ki hediyeleri bıraktı, geri gidiyor şimdi. Diğer cin geldi. Yanacak yoksa. Gördün mü? Beni yukarı çekin diyor. Bu cinler yalnız birazcık şey herhalde, cüceler. Aynen. Tam işi bilmiyor galiba, biraz sakarlar. Evet arkadaşlar, biz şimdilik AVM'de gezmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.